Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 541. Aji laga povitra kitab puribole tu First Samuel chapters 19 and 20. First Samuel chapter 19. David Saul pora diktar paise. Aru Saul tai laga chokora Jonathan logote kotha kurise, aru tai laga sob nokor khan logote tai khan David ke morabo nimite. Hoilebi Saul laga chokora Jonathan David ke bishi bhal lage. Aru Jonathan David ke janaise, koise, "Ami laga baba Saul apuni ke morabo nimite bisari ase. Etu nimite etia ami prarthana kuri ase apuni ke bichor tok nije ke husiar rakhibi. Aru ekta jaga te lukai kene thakibi aru nije ke lukabi. Aru ami ulai kena jabo aru kheti te jun jaga te apuni ase, tate ami baba kinar te khara hobo. Aru apuni nimite tai logote kotha kuribo. Aru ami ki sabo, utu ami apuni ke kobo." Aru Jonathan tai laga baba Saul logote David laga bhal koise. Aru tai ke koise, "Raja tai laga nokor logote pap nakuribi. David olta, kile koile tai apuni logote pap kuria nai. Aru kile koile tai laga kam khan apuni nimite bishi bhal asile. Kile koile tai nijor jibon nijor hath te rakhise aru utu Philistine ke moraise. Aru utu Malik pora Israel nimite ekta dangor bachai dia kam kurise. Apuni etu saise aru khushi hoise. Ki nimite tini hoile apuni galti nathakia khun opor te pap kuribo? Eku matlab nathaki kene David ke morai kene?" Aru Saul Jonathan laga kotha manise. Aru Saul kosom khaise, "Jineka utu Malik jinda ase, tai ke namorabo." Aru Jonathan David ke matise, aru Jonathan tai ke utu khan sob dikhi aise. Aru Jonathan David ke Saul osor te anise, aru tai thakise tai osor te poila nisina. Aru titia aru bi lurai hoise, aru David ulai kene jaise, aru Philistine jati khan logote lurai kurise. Aru tai khan ke bishi mari kena moraise, aru tai khan tai pora polaise. Aru utu Malik pora bia atma Saul opor te asile. Aru tai nijor ghor te asile, tai laga jambul nijor hath te loi kena, aru David nijor hath pora kheli ase. Aru Saul David ke jambul pora bera te khundibo bisarise. Hoilebi tai Saul osor pora polai jaise, aru tai utu jambul bera te marise. Aru David polaise, aru utu rati polai kene thakise. Saul khobor janai dia manu khan ke David laga ghor te bi pathaise, tai ke sabole aru tai ke bichor te morabo nimite. Aru David laga maiki Michal tai ke janaise, koise, "Apuni aji rati nijor jibon bacha nai koile, kali apuni ke morai dibo." Eneka pora Michal David ke ekta khirki pora niche kurise, aru tai jaise, aru polaise, aru bachise. Aru Michal ekta murti loise, aru etu bisna te rakhise. Aru tai laga mosto kuribo nimite chaguli khan laga chuli khan pora ekta matha rakhia banaise. Aru etu ke ekta kapur pora bon kurise. Aru Saul jitia khobor janai dia manu khan ke pathaise, David ke lobo nimite, tai koise, "Tai bimar ase." Aru Saul David ke sabo nimite aru bi khobor janai dia manu khan ke pathaise. Koise, "Tai ke bisna te uthai kene ami osor te anibi, titia ami tai ke morabo paribo." Aru jitia khobor janai dia manu khan bitor te ahise, sabi, bisna te ekta murti asile, tai laga matha rakhia jaga te mosto kuribole chaguli khan laga chuli khan asile. Aru Saul Michal ke koise, "Apuni kile ami ke eneka pura thokaise, aru ami laga dushman ke jabo dise?" Titia tai polaise, aru Michal Saul ke jawab dise, "Tai ami ke koise, ami ke jabo dibi, ami kile apuni ke morabo?" Eneka pora David polaise aru bachise, aru Rama te Samuel osor te ahise. Aru tai ke sob koise je Saul tai ke kurise, Aru tai aru Samuel jaise aru Naiot te thakise. Aru etu Saul ke janaise, koise, "Sabi, David Rama laga Naiot te ase." Aru Saul David ke lobo nimite khobor janai dia manu khan ke pataise. Aru tai khan jetia prophet khan laga bhag ke prophecy kuria dikhise, aru Samuel tai khan opor te khara hoi kena kam kuri ase, Ishwar laga atma Saul laga khobor janai dia manu khan opor te hoise, aru tai khan bi prophecy kuribo lagise. Aru Saul ke jetia etu janaise, tai dusra khobor janai dia manu khan ke pataise, aru tai khan bi enika pura prophecy kuribo lagise. Aru Saul tisra bar aru bi khobor janai dia manu khan ke pataise, aru tai khan bi prophecy kuribo lagise. Etu piche tai bi Rama te jaise, aru ekta dangor pani khua te ahise, Jesechu te ase. Aru tai hudise aru koise, "Samuel aru David kote ase?" Aru ekjon koise, "Sabi, tai khan Rama laga Naiot te ase." Aru tai tate Rama laga Naiot te jaise. Aru Ishwar laga atma tai opor te bi hoise, aru tai jaise, aru prophecy kuribo lagise, tai Rama laga Naiot te ahia tok. Aru tai nijor kapur khan bi khulise, aru Samuel osor te enika pura prophecy kurise, aru utu pura din aru utu pura rati kapur nalagai kene thakise. Etu pura tai khan koise, "Saul bi prophet khan majo te ase?" First Samuel chapter 20. Jonathan David ke modot kurise. Aru David Rama laga Naiot pura pulaise aru ahise, aru Jonathan osor te koise, "Ami ki kurise? Ami laga ki galti ase? Aru apuni baba osor te ami laga ki pap ase, ji nimite tai ami laga jibon bisari ase?" Aru tai tai ke koise, "Ishwar na kuribi, apuni na moribo. Sabi, ami laga baba dangor hoile bi, nahoile chutu hoile bi, eku na kuribo. Hoile bi, etu ami ke dikhabo. Aru ami laga baba kile etu ami pura lukabo? Etu enika nohoi." Aru etu opor te David kosom khaise, aru koise, "Apuni laga baba ji hoile bi jani ase, ami apuni osor te morom paise." Aru tai koise, "Jonathan ke etu janibo nadibi, hobo pare tai mon dukh hobo. Hoile bi usa pra jinika utu malik jinda ase, aru jinika apuni laga atma jinda ase, ami aru moria majo te tate ekta theng dur ase." Tetia Jonathan David ke koise, "Apuni laga atma ji bisari ase, ami apuni nimite etu bi kuribo." Aru David Jonathan ke koise, "Sabi, kali notun chan ase, aru ami raja logote khabo nimite nabohia hobo nalage. Hoile bi ami ke jabo dibi, tetia ami tisra din laga sam tok kheti te nije ke lukabo paribo. Apuni laga baba ami ke olop bi nadikhia hoise koile, tetia kobi, 'David mon di kena ami pura chuti mangise,' tetia tai nijor town Bethlehem te polai kena jabo paribo. Kile koile tate pura ghor manu nimite sal laga kati kene dia laga buja ase. Tai enika koise koile, thik ase, apuni laga nokor shanti pabo. Hoile bi tai bishi khong hoise koile, tene hoile jani lobi tai pura bia kuribo ase. Etu nimite apuni nijor nokor ke morom kuribi, kile koile apuni nijor nokor logote utu malik laga ekta kotha milai kene rakhia de apuni anise. Enika hoile bi ami bhitor te galti thakise koile, apuni ami ke morabi, kile koile apuni kile ami ke apuni baba osor te anibo?" Aru Jonathan koise, "Etu apuni pura dur hobi. Kile koile ami hosa pura janise koile, ami baba pura apuni ke bia kuribo ase, tetia ami etu apuni ke kobo thakia nohoi?" Tetia David Jonathan ke koise, "Kun ami ke kobo? Nahoile ki hobo apuni baba apuni ke bia pura jawab dile?" Aru Jonathan David ke koise, "Ahibi, aru ami khan bahar te ulai kene kheti te jabo." Aru tai khan duijon ulai kene kheti te jaise. Aru Jonathan David ke koise, O Israel laga Malik Ishwar, jetia ami baba ke ami kobo kali nimiti kunba homoi de, nahoile disra din de, aru sabi, tate David nimiti bhal thakise koile, aru tetia ami etu apuni osor te ania nai koile, aru etu apuni ke sabo dia nai. Utu Malik Jonathan ke enika kuribi, aru etu pura bi bisi. Hoile bi ami baba apuni ke bia kuribo bisarise koile, tetia ami etu apuni ke dikhabo, aru apuni ke jabo dibo. Tetia apuni shanti pura jabo paribo, aru utu Malik apuni logote thakibi, jinika tai ami baba logote asile. Aru apuni ami ke jiman diri ami jinda ase, khali iman diri ami ke utu Malik laga morom na dikhabi, tetia ami namoribo. Hoile bi apuni apuni laga morom ke ami laga ghor pura khitai ketia bi khotom na kuribi. Nai, tetia bi nohoi, jetia utu Malik David laga sob dusman ke etu prithibi pura khotom kuri dibo. Enika pura Jonathan David laga ghor logote ekta kotha milaise, koise, Utu Malik, etu David laga dusman khan laga hath pura bisaribi. Aru Jonathan David ke aru bi kosom khabo dise, kile koile tai tai ke bhal lage. Kile koile tai tai ke enika morom kore, jinika tai nijor atma ke morom kore. Etu piche Jonathan David ke koise, Kali notun chan ase aru apuni ke bisaribo, kile koile apuni laga jaga khali thakibo. Aru jetia apuni 3 din thakibo, tetia apuni joldi niche jabi aru utu jaga te ahibi, ji jaga te apuni niche ke lukaise, jetia hath te kam asile, aru Ezel laga pathor kinar te thakibi. Aru ami etu laga kinar te tinta der maribo, jinika ami ekta nisan te marise. Aru sabi, ami ekta chokora ke patabo, kobo, Jabi, utu der khan bisaribi. Ami utu chokora ke jani kene koise koile, Sabi, utu der khan apuni laga etu phini ase, etu khan lobi. Tetia apuni ahibi, kile koile tate apuni nimiti shanti ase, aru jokhom nai, jinika utu Malik jinda ase. Hoile bi ami utu jawan chokora ke koise koile, Sabi, utu der khan apuni bichi ase, nijor rasta jabi. Kile koile utu Malik apuni ke jabo di ase. Aru utu kotha hoile ji apuni aru ami koise, Sabi, utu Malik hodai nimiti apuni aru ami majo te ase. Enika pura David niche ke kheti te lukaise, aru jetia notun chan ahise, raja khabo nimiti bohise. Aru raja nijor jaga te bohise, poila nisina, matlab, bera kinar te ekta jaga te. Aru Jonathan uthise, aru Abner Saul laga kinar te bohise. Aru David laga jaga khali asile. Enika hoile bi Saul utu din te eku bi koa nai. Kile koile tai bhabise, tai laga kiba hoise, tai sapa nohoi, ji hoile bi tai sapa nohoi. Aru dusra din te enika hoise, ji mahina laga dusra din asile, tetia David laga jaga khali asile. Aru Saul nijor chokora Jonathan ke koise, Ki nimite Jesse laga chokora khabole ahia nai? Khali kali bi nohoi, aji bi nohoi. Aru Jonathan Saul ke jawab dise, David Bethlehem jabo nimite mon di kena ami pura chuti mangise. Aru tai koise, Ami ke jawab dibi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Kile koile ami khan ghor manu town te kati kena ekta puja kuribo ase. Aru ami laga kokai tai ami ke tate thakibo koise. Aru etia ami apuni osor te morom paise koile ami ke jabo dibi. Ami prarthana kuri ase apuni ke, aru ami laga kokai khan ke sabo dibi. Etu nimite tai raja laga khabo jaga te ahibo paria nai. Tetia Saul laga khong Jonathan opor te chulise, aru tai tai ke koise, Apuni chuchibo uthia bia maiki laga chokora, ami buja nohoi, apuni laga nijor okora pura apuni Jesse laga chokora ke bisarise, aru apuni laga ama laga kapur nathakia laga okora nimite? Kile koile jiman diri Jesse laga chokora mati opor te jinda thakibo, apuni thakibo na paribo. Apuni laga desh bi nohoi. Je nimite etia phatabi aru taike ami osor te dhuri kene anibi. Kile koile tai ji hoile bi moribo lagibo." Aru Jonathan tai baba Saul ke jawab dise, aru taike koise, "Ki nimite taike morabo? Tai ki kurise?" Aru Saul taike maribo nimite tai phine ekta jamphul phelaise. Enika pora Jonathan janise tai baba David ke morabo nimite bhabona kuri loise. Enika pora Jonathan bishi khung hoi kena utu table pora uthise, aru utu mahina laga dusra din te eku bi kha lua kura nai. Kile koile tai David nimite mon dukh lagise, kile koile tai baba taike sorom dise. Aru phijor te enika hoise, David logote rakhia homoi te Jonathan ulai kena kheti te jaise, aru ekta chutu chokora tai logote asile. Aru tai tai laga chokora ke koise, "Pulabi, etia utu deer khan bisaribi, ji ami maribo." Aru jetia utu chokora pulaise, tai tai laga piche ekta deer marise. Aru jetia utu chokora utu deer laga jaga te ahise, ji Jonathan marise, Jonathan utu chokora laga piche pora halla kurise, aru koise, "Utu deer apuni laga piche phine nohoi?" Aru Jonathan utu chokora laga piche pora halla kurise, "Joldi kuribi, joldi, narukhibi." Aru Jonathan laga chokora utu deer khan joma kuri kena uthaise, aru nijor malik osor te ahise. Hoilebi utu chokora eku bi buja nai. Khali Jonathan aru David utu kotha jani ase. Aru Jonathan tai laga chokora ke nijor hatiyar dise aru taike koise, "Jabi, etu khan town te bukhi kene lui jabi." Aru utu chokora ja logote David dakshin phine laga ekta jaga pora uthise, aru mati te muk lagai kena girise, aru tin bar nijor matha niche kurise. Aru taikhan ekjon dusra ke chumaise, aru ekjon dusra logote kandise. David alsi hua dukh. Aru Jonathan David ke koise, "Shanti pora jabi, jinika ami khan ekjon dusra logote utu malik laga naam te kosom khaise, koise, 'Utu malik ami aru apuni majo te thakibo, aru ami laga bijon aru apuni laga bijon majo te hodai nimite.'" Aru tai uthise aru jaise, aru Jonathan town te jaise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru povitro atma he apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.